Muaj lawm daim txog chaw, yog muaj ib xub, ib xub. Tab tom pib vam xwb, maj muaj zog, yog hnub ntxiv mas yam vam. Kab tias lawv ib thawm thiab ib kawg. Tab tom pib vam xwb na, yog kom vam mas ib ob hnub no ntxiv, ib ob hnub no ntxiv mas thiaj vam. Xub ces xub nam nam tshaj plaws xwb. Coj peb xauj daim me ntsis no ua si na, twb xav kawm daim los npaj siab na, tam sim no ces daim txiv tawm coob heev na. Xub no xub me twb tawm coob heev, ob xub loj ces tawm coob heev na. Ho xav kawm daim los npaj tuaj tam sim no thiaj thav na. Npaj tam sim no ces thiaj li kees khoom txhij na. Xub no ces laj dav 20 lus na, 20 tawm lus. Coj xauj me ntsis no xwb na.